Sinan bakatonyo si Amak Duni, anak ang di ma pulo, co itu bana katonyo kini. Dek tantu malah dek ang kini, sarahkan mandat ari kini, jabatan ambo kuasai, kini kan ambo ka jadi rajo siko. Di sinan bakato rajo tuo, bakato jo ibo ati, onde nak kanduang malah si Amak Duni, ndak elok dayuang co itu bana, jak ketek malah digadangkan. Lah gadang iko ka jadinyo, ndak patuik buyuang co kini, maadokkan badia ka dapua, aia susu balek jo tubo nak ei. Aia susu balek jo tubo, itu bana katonyo kini, kini co iko diang buyuang. Kok nyampang iyo mati anak ambo, kan nan banamo Sutan Palembang, itu dunsanak kanduang buyuang. Kok nyampang bananyo mati, kok mati kami jo mandiang. Nan ka mandapek arato banyak, nan ka punyo arato bando, tak ado doh yuang salain dari nak kanduang. Itu bana katonyo kini, sinan bakato si Amak Duni. Kini co iko malah di rajo, soalnyo curito rajo kini, indak kan ambo manarimo, kini co iko sabananyo. Sarahkan nak kunci gudang nan duo, co itu katonyo kini, sarato mandatnyo nan ado nan kini, malah nagari ko kan ambo malah manguasai, ambo ka jadi rajo siko. Kini co iko malah dek rajo, jan banyak curito bana, ambo pabuntak bayang-bayang, ambo pasingkek umua dunia, ambo sudahi malah di ari kini, co itu kato Amak Duni mandanga kato caro itu. Dek lawan talabiah banyak bana, bamacam-macam pareman nan mangawal, sabalik rumah dikawalnyo, co itu kawan malah si Amak Duni, mamacik padang salai sorang. Padang nan indak laweh bana, padang salaweh daun bira, bakilek si mato padang mambiru, padang jinangi, padang jinangi pamutuih rantai, nan pamapek kapalo guci. Bialah sariah salai sampai, panjapuik amalu di nagari, nan co itu inyo tu kini, nan den bilang si Amak Duni, baralah ega lai kapalonyo. Bara pulo gulantiak jari, co itu bana malahnyo kini, ndak ado kuriak baliak bajan, tak ado bagak dari awak, itu bana katonyo kini, salain dari Amak Duni. Itu mukasuik dalam ati, indak tabado doh ka sanangnyo, indak tabado sanang ati, maalun tuanku rajo tuo, disarahkan mandat sakutiko, sarato kunci gudang tadi. Cukuik bakari tujuah kelok, sarato saluak Koto Gadang, baitu bana malanyo kini. Kini co iko malah Tuanku Rajo Tuo, tumpak kapado badan ambo. Ambo kini ka jadi rajo, mamarentah kampuang satumpak ko, co itu bana katonyo kini. Nak kunci ambo ka mamegang, kok gudang ambo ka mamacik, nan ambo kini jadi rajo. Nan ambo manjadi rajo, itu bana katonyo kini. Den bilang samaso itu, maalun malah nan bapak Sutan Palembang, nan banamo Tuanku Rajo Tuo. Nan indak malah ka malawan lai, takuik kapado amat dunie, baitu bana malanyo kini. Den bilang nan mande tadi, tapaso juo lai ka manyarah kapado buyuang si Amat Dunie. Yo badaso si Amat Dunie, jak ketek awak manggadangkan, lah gadang iko ka jadinyo, ndak tahu asa dahulunyo, baso budak 10 kali tabuih. Anak si Kambang Manih Cino, anak dubalang awak dahulunyo, pandai lo manjadi rajo, urang indak asa barasa, itu bana katonyo kini. Kito bilang si Amat Dunie, sasudah inyo maambiak kakuasaan, diambiak padang si jinawi, pasisik kari sabilah, lakek pakaian angkatanyo, lakek sarawanyo panjang panjuik, lakek baju nan guntiang kaliang, tateliang saluak di kapalo. Co itu bana malanyo kini, barangkek sakalinyo bajalan, ampia ka tibo malah di ustana, baitu bana maso itu, maalun astana rajo. Ampia ka tibonyo di sinan, takana di Amat Dunie, kok rajo alah, alah rajo, kok kayo ambo alah kayo, kok ambo lah dapek mamarentah, bunyi kabanyo Sutan Palembang takalo maso dahulunyo. Nan nyo japuik ka rantau mamak kanduangnyo, nan banamo Sutan Rajo Bujang, nyo ado dolu baranak ciek, iyo anak jo Puti Candayani, iyo banamo Candai Alui, tunangan Sutan Palembang. Ayahnyo sudah ambo kuasai, tunangannyo ambo ambiak pulo, co itu bana katonyo kini, ndak tangguang gadang atinyo, nan bajalan maega-ega, lah bara lo gulantiak jari, bara pulo teliang kapalo. Lah manuju jerong kampuang dalam, ka rumah Puti lah Candai Alui, anak di Puti lah Candayani, kain cawa panjang sambilan, lapuak tajelonyo di barando. Dari jauah lambek di jalan, jauah basarang ampia juo. Lah tibo kini di sinan, sato tibo di alaman, lah main bola si Amat Duni, sato main bola Amat Duni, lah manjawek si Kambang Manih. Si Kambang nan ado ateh rumah, barunyo turun ka ilaman, sato tampak molah di si Kambang. Nyo sangko rajonyo nan datang, sababnyo pakaian rajo, o rajo naiaklah ka rumah, sato tasabuiknyo di si Kambang, lah naiak si Amat Duni, lah duduak tibo tangah rumah. Den etong molah inyo tu kini, den etong molah si Amat Duni, nyo panggie baliak si Kambang Manih, diak kanduang si Kambang Manih, capek kaki, naringan tangan, kini co iko di diak kanduang, basuruah kini basarayo pai japuik Puti Candai Alui. Sadang di anjuang paranginan, itu bana katonyo kini, mandanga kato caro itu. Pai sakali molah inyo si kambang, nyo lansuang molah ka anjuang kini, tibo di anjuang paranginan, batamu Puti Candai Aluih, ruponyo Puti Candai Aluih lah sudah lakek pakaiannyo. Lah sudah lakek yo pakaiannyo, ruponyo molah nan candai aluih, balun diimbaunyo lah ka datang, balun disuruahnyo lah ka pai, balun dijapuiknyo lah ka tibo. Inyo tahu molah baso co itu, baso ado urang nan mananti, baso ado si Amat Dunia nan mananti kini di dalam rumah. Mananti molah di tangah rumah, co itu molah inyo kini, sadangkan si Upiak tadi lah turun di anjuang paranginan, basigayuik di kasok lama, mangasan jari nan 10, 12 jo rakam cincin. Kalau diinok kana bana, di malo ati tak ka rusuah, nan bedo lapeh ka nan lain, lah tibo di ruang dalam, mangudabua ka ruang tapi. Jo nan kini Allahu alam, koleh ka lai molah nan ka jadi, den etong samaso itu, lah tibo di ruang tapi, lah bajuntai duduak di kurisi, ampehkan tangan ateh meja. Sato manampak Amat Dunia kini, Sutan Palembang dinyo nan takana, baitu bana Puti Candai Aluih, den bilang samaso itu. Maalun molah nan candai aluih, kini co iko molah diiyokan buyuang lah Amat Dunia. Dangakan bana lah di si Amat, tumpak kapado badan ambo. Lai tantu molah diang Amat Dunia, lai dah tantu diang datang kamari, lai apo tujuan nan kini, atau kok datang-datang sajo, itu bana katonyo kini, salaruik salamo iko. Indak parnah datang kamari, manjawab si Amat Dunia, dangakan di Puti Candai Aluih, indak ko ado kau bamato, indak ko Upiak ado mamandang, lai tampak badan diri ambo, baso lakek pakaian angkatan. Baso lakek molah baju angkatan, lai tantu baso lah mati Sutan Palembang, anak di Puti Linduang Bulan, anak Tuanku Rajo Tuo, lah mati dalam paparangan, ndak bisa kau nanti lai. Dahulu inyo tunangan diak kanduang, kini lah mati Sutan Palembang, ayahnyo jatuah dari pangkat, mandeh lah jadi budak urang, kekayaan bosita abih. Nan jadi rajo di siko, adolah badan diri ambo, jadi kini di adiak kanduang nan ka ganti Sutan Palembang, iyolah ang ambo lah diak kanduang. Lah ka gantinyo gadih. Mandanga kato malah si Amat Dunia, berang sakali malah si Upiak Candai Aluih. Kato itu malah nan buyuang sabuik, indak babana waang kini, indak bautak jo bajantuang. Lah jaleh awak anak dubalang urang, anak si kambang manih Cino, jadi budak 10 kali tang abuih. Itu lo kini nan Buyuang sabuik ka ganti Sutan Palembang, co itu bana katonyo kini. Lai tantu diang di badan ambo, parahu Sutan Maragelang patah dititi kambiang utan. 10 taun inyo di rantau urang, indak ka ambo ganti jo nan bukan dayuang ei. Indak ambo ganti jo nan bukan, itu bana katonyo kini, ka den bilang samaso itu. Maklun molah nan Sutan tadi, nan banamo molah si Amat Dunia, lah berang ka bakeh candai alui, merah matonyo bantuak sago, sonsong bulunyo bantuak saga, naiak ampadu ka talingo. Tasingguang molah karuntuang miang, talajang ati nan balado, lah berang si Amat Dunia, kok tak parentah piak ka kau turuik, kok tak lai kato ka didanga, awak den nan jan kau kuasai, kini parentah ambo ka dituruik, den bunuah upiak sampai mati, kok tak aja den aja juo. Aja tak aja awak den bunuah mati, baitu bana katonyo kini, kato sampai samaso itu, tabayang dek si Upiak Candai Alui, nyo buek janji molah kini. Takana janji dek Candai Alui, ondeh tuan kanduang jo ambo, kok iyo kito ka kawin, kok iyo co itu bana, kok bana tak dapek den ilakan, dangan kato dari ambo lai dapek ambo bajanji. Bajanji nan indak lamo bana, co itu bana katonyo kini, manjawab si Amat Dunia, pokoknyo lai ka ka mandi ramo-ramo, si Kumbang Janti, pokoknyo piak lai ka bajadi, baranyo lah ngamo ambo nanti di ei. Manjawab molah si Upiak Candai Alui, kok janji nan ka tuan bilang, tuan kaciak ei ka junjuangan ambo, dangalah janji dari ambo, janji nan indak lamo bana. Ramikanlah galanggang sajak kini, siang malam ramin galanggang, tandonyo kito ka kawin. Mangko kawin ambo jo tuan, bapucuak alu, baurek lasuang, putiah dahulu gagak itam, aia ilia babaliak mudiak, babuyun buah kayu lapuak, di sinan ka ngawin lah o tuan ei. Lah dilansuangkan ei. Mandanga janji dari Candai Alui, sangko ati si Amat Dunia, janji iyo lai ka kajadi, ndak tangguang sanang atinyo. Kok iyo malah itu janji nan diak kito buek, malakik alu bapucuak, malakik lasuang baurek, sawakatu balun putiah gagak itam, balun babaliak aia ka mudiak, kito baralek siang malam. Baralek kito siang malam, baitu bana diak sanang ati, samalakik molah iyo babuyun buah kayu lapuak, kito rami nalek siang malam di ei. den alek dek siang malam, malah ka sanang ati dek kanduang, kato sampai samaso itu, lah sanang bana Tuan ati ambo. Tuan kaciak nan ka junjuangan ambo, mandanga putiah batuan kaciak, indak tabado doh gadang ati, indak tabado sanang ati, bara ega badannyo kini, bara lo gulantiak jari, bara lo geliang kapalo. Co itu bana malahnyo kini, sadang untuang ka dian alah, lah ka turun si Amat dunie, sinan bakato si Upiak tadi, yo putiah si candai aluih kini, co iko lah di Tuan kito kanalah Tuan batunangan sabuah lai janji awak. Sabuah lai janji kito, sawakatu malah janji lun sampai, sawakatu kito bajanji, Tuan tak buliah datang-datang. Tuan tak buliah ka rumah ko, jan ka rumah ka ditingkek, laman tak dapek Tuan jajak, asa dijajak laman ambo, putuihlah kito lah, oh Tuan. Lah batulanangan. Manjawablah inyo malah si Amat dunie ko, itu nan adiak bilang, salamo kito batunangan tak ka batamu, tak baranti, tak basuo jadi juo. Itu bana katonyo kini. Tapi dangakan di diak kanduang, salamo padi di alaman indak bajambu dan indak molah, indak basuto diak jadi juo, pokok lai banto dipilinkan. Salamo kito batunangan, kok tak batamu indak molah, kok tak basuo jadi juo, pokok lai ambo bapasankan adiak kanduang. Ah, mandanga kato dari si Upiak Candai Aluih, indak tabado sanang atinyo, iyo lah inyo si Amat dunie, so diambuang-ambuang cigak, raso diponcak anau pokong. Sanang atinyo ndak tabado, lah taruih bajalannyo ka ilaman, lansuang manuju Pasa Rami. Lah batanyo urang ka inyo, tiok lapau lah ka nyo sabuik, tiok nak rami lah nyo kaban, baso Candai Aluih tunangannyo lah diak kanduang. Lah batanyo malah nan tuo-tuo, sampai batanyo urang nan tau, urang mudo nan ka jadi rajo, lai bara jaraknyo pajanjian. Antaro jo si Upiak Putiah Candai Aluih ndeh ko itu nan apak tanyo, soal janji di ambo ampia bana. Soal janji jo inyo dakek bana, antah tasasak lo alek baralek, bisuak tak lo jadi, baitu bana kato si Amat Dunia. Ambo ka kawin jo Candai Aluih, janji jo inyo nan tapabuek, bapucuak alu baurek lasuang, putiah dahulu gagak itam, aia ilia babaliak mudiak, babuyun buah kayu lapuak. Di sinan janji mangkok sampai, mandanga janji nan nyo sabuik, galak malengarang di langapau diak kanduang. Apo nan kato urang di lapau nan barang pihak kabake Sutan Palembang, awak lah jaleh bodoh nak jadi rajo juo, awak lah jaleh pandie nak mamarentah juo. Kok lamo lah inyo jadi rajo, alamat ka sayo nagari ko, alamat ka sansai kampuang iko. Co itu kato urang di sinan, banyak curito lah bagalau, banyak lah kaba nan tak baiak. Den etong di sinan si Amak Dunie, goreh lah tibo ka anak buah, anak nagari lah nyo suruah, kok canang sudah suruah gua. Apo nan isi kato canang, ka rimbo mancari kayu, satangah ka nan ka dicari, untuak paralek lamonyo galanggang rami. Tiok ari mambantai kabau, abih kabau jawi didabiah, abih jawi kambiang dipotong, abih kambiang ayam digoreng, endong diak kanduang. Awak tingga maabin pitih sajo, harato banyak nan ka ditandekan. Kok kepiang-kepiang rajo tuo, kok kekayaan-kekayaan Linduang Bulan, anaknyo sudah lah mati. Nan banamo Sutan Palembang, galanggang mulai tapancang, galanggang sudah taramikan, indak tabado banyak manusia. Di dalam galanggang sadarami, nan mudo-mudo baibo ati, tabayang-bayang dinyo Sutan Palembang, kabaikan samaso inyo di kampuang. Kalau jo inyo Sutan Palembang, tak nan sulik dinyo sabuah juo, sariklah rakyat kanai tanyo, sariklah kami kanai japuik. Itu kato nan mudo-mudo, salamonyo batunangan rajo ko jo Candai Aluih, nan mudo-mudo taniayo di. Parentah rajo lah katak bana samanjak inyo batunangan jo Puti Candai Aluih. Kok ado pareman nan lalu siang atau lalu sanjo-sanjo, kadapatan di dubalang diukum pancuang. Baitu bana kareh parentahnyo. Samanjak galanggangnyo rami, karesiden dari Bangkaulu balayia di tangah lauik. Kito tinggakan Mak Dunie dulu, Sutan Palembang kito sa. Ngabui odi. Kito bilang Sutan Palembang, ruponyo Sutan Palembang indaknyo mati doh, kanai pelor lah tigo arinyo kanai pelor. Lah tatanah takasiak bulan, sadangkan inyo Sutan kini maalun molah Sutan Palembang. Inyo marapuang Sutan tadi lah, Tuhan Allah manggarakkan, Tuhan nan kayo sungguah, ruponyo Sutan ampia pado Tuhan. Marapuang luruih kapa bajau, sato marapuang luruih kapa, nyo sembah tangan di saradadu, nyo bao naiak ka kapa. Sato tibo di dalam kapa, Mak Alun sinan molah Sutan tadi, Mak Alun saradadu nan manjawek dari kaki turun ka kaki, dari tangan naiak ka tangan, cobolah Sutan diopornyo di. Cobolah Sutan dibueknyo, marasai Sutan kanai kaki, marasai Sutan kanai tangan, baitu bana malah kini. Den etong Sutan Palembang, taguliciak lapeh ka nan lapang, taunggang kaki sabukak tu, nyo elo langkah ka balakang, dapek dinyo kasompatan, nyo sentak kari tujuah kelo.